Ib tsoom me phooj ywg na, hnub no yog vas thib 24 na. Nyuaj siab kawg, kuv muaj ib tug me ntxhais mob taub hau es tuaj hoo maum tom no hais. Peb cov niam tub mus xyuas me ne, koj mus hais cov aub nyuag diav mov ntawm lauj kaub ntawd. Peb yuav mus xyuas es ib pliag seb nws khwv khwv. Ob hnub ib nyuam qhuav tuaj coj ntoo ya cas ces mob kuv tus me Maiv Neeb na. Lawv xa tuaj hoo maum tuaj tom hoo no hais tau peb hmos plaub hmos no los zoo nkaus li tsis tshua nquag no. Caum caum peb mus xyuas na. Khav, seb zej niam, nej sawv daws caum caum peb mus xyuas kuv tus me Neeb, nws kuj nyob nws li tab sis mas tshawj tshawj ces peb cov niam tub peb mus xyuas na. Kuv tus me Kiab Thauj kuv ces Vauv thiab Maiv nkawd thiab es peb mus xyuas. Caum caum peb mus xyuas seb kuv tus me Neeb zoo cas. Me ne, muab me me es los nqa mus seb nws puas noj. Nqa mus. Peb tuaj txog no hais na, tuaj txog hoo maum na. Hoo maum yog lub twg na? Lub no los? Thaum ntawd es wb twb coj phaj maum tuaj yug nyuam tab sis kuv tsis nco qab li. Thaum ntawd cas npab no, 20 xyoo. 20 xyoo no. Thaum uas yug yuav ntaub npog ntag ne. Yuav, cas wb tsis nco qab thiab. Ub niam, twg muaj ne, mus yuav ntaub los wb los. Nug Tais Kiab. Cas lawv muaj wb tsis nco qab ne? Cas wb tsis nco qab yuav cov koj tuaj npog qhov ntswg ne. Wb tsis nco qab yuav ntaub. Tsis npog, cas tsis corona nyaj tsis ntshai. Pais me ne, pais qhov twg? Lub tsev. Nej cov xov tooj nej hu, muab cov xov tooj hu saib. Muab koj lub hu xov tooj hu saib, kuv lub hu tsis laib. Hu saib neeb lawv nyob hoob twg. Hu saib nkawd nyob hoob twg. Saib puas nyob hoob twg peb thiaj ncaj qha pais. Hu saib lawv nyob hoob twg. Tuaj tom es no hais tuaj tom, tau tuaj txog es ntsiab muag twb txias tas. Lawv pheej mus puag Nais Vias, kuv thiaj tias kom tsis txhob mus Nais Vias no. Ib dhau. Hu saib. Txog hoo maum yuav tuaj nrhiav tsis pom ces peb ho los, nkawd los tsev ces peb ho los pem no. Los ces peb tsis tshua haum thiab. Peb kev kev kawg nkaus thiab. Kev kev ces peb tsis tshua haum no. Me no, nej los los? Nej mus hlais yam puas yog? Sab dhau me ntxawg. Ne, nej twb mus hlais yam los los? Sab dhau. Peb ces tsis peb, koj tus yawm txiv wb ces no wb hlais, kuv hais tias yuav lub tshav. Muaj peb tug no tuaj xyuas tus no xaub pem tsev no, ib tug no nyob nram no hais nrad, kuv muaj ib tug hais li tub tias tub muaj ncaj, tub ntxhais muaj vauv, ntxhais lawm ploj qab ntais. Tub muaj nyab, tub lawm ploj qab ntais tub tsis tuaj. Es yog hais tias nws tau los no ces tsis pais yuav txiv os no na. Kuv saib kuv toj lawm. Yog, cas xav yuav txiv los tsis mus yuav. Kuv peb tug tub no mloog lus dua, kuv tus ntxhais tawv ncauj zog ces kuv mloog tus ntxhais tseem voob tshaj. Muaj me nyuam thiaj tsis ciaj. Koj tsis muaj tsis tsis ciaj, koj yug li ntawd. Zoo tshaj. Cov koj cov mloog lus, cov koj thiaj mloog lus. Koj tsis muaj cov koj thiaj koj yog. Los txog tsev ces los qhwv ncauv txaum puab, qhwv kom lab peb lub ncauv txaum puab hau es tag kis ces koj yuav mus puag nram Vias na. Tag kis ces kuv ntxhais nkawd ho yuav mus puag nram Vias. Ces tus me tub ntxhais thiab vauv ua tus me tub kawm ntawv puag tom Suav. Ces nws ya nyob hauv los ces nkawd yuav pais tos me tub ntawd ces hau yuav ncauv txaum puab no xa mus rau kuv tus me kha nkawd ob tug me tub liab muag nyob nram Vias ces hau yuav ncauv txaum puab no mus rau nkawd, tsam nkawd tos tos mus tsis muaj dab tsi na. Nws lam hau lub ncauv txaum puab no mus rau cov me nyuam noj, ib tsoom me phooj ywg. Yus yog niam tais es yus hlub hlub na. Tub cov los yus hlub, ntxhais cov los yus hlub os. Ntxhais cov thaum yau ces, cov hlob li ces thaum yau ces yus hlub hlub ces yus ua kab tsib yus los kab tsib rau noj mas nim no noj phua kab tsib dawb vog me qab vaj tsib taug yus mas sw sw ces yus ho los cheb. Ces ib no ces twb loj tag ces twb mus kawm ntawv puag tom Suav, mus kawm ntawv puag tim Kaus Lim ces yus laus ces ho tshuav cov yau cov ces tshuav ob tug me xeeb ntxwv. Ces vauv thiab ntxhais nkawd mus ua loj leeb ces cia rau nram Vias ces nco nco ces los hau ob lub niag ntxuav txaum puab no. Tag kis ntxhais nkawd ho mus tos tus ntawd ces nkawd ho xa mus rau ob nyuag ntawd noj. Ces los txog ces los qhwv ncauv txaum puab, ces mam los muab hau na. Hau tau seb ib chim seb puas siav li cas no mam ho muab yees rau nej ib tsoom saib os lawm. Nej caum caum kuv tus laus no na. Kuv txoj kev ua hauj lwm ces ua li no xwb os, lub me siab mas nim ua coj ua ce. Tus hlob los yus yug, yus hlub hlub, tus yau los yus yug yus hlub hlub, ntxhais los hlub, tub los hlub li na. Tej me xeeb leej xeeb ntxwv, ntxhais cov los hlub, tub cov los hlub tag nrho na. Tham no ib chim hau tau ntxuav txaum puab seb zoo cas no mam ho muab yees dua na. Hau ntxuav txaum puab siav na. Hau leej ntau kawg, ib tsoom phooj ywg, nej nrog kuv noj thiab os. Hau lawm ib niag phiab nco lug li tseem noj li na. Thaij no na, hau siav ces tag kis yuav muab xa mus rau cov me liab muag puag nram ub noj thiab tej me nyuam. Sawv daws ib leeg noj ib lub os ib tsoom me phooj ywg. Es thaij no es nyob zoo rau nej ib tsoom saib os, nyob saum huab saum cua na. Es nyob zoo nej os, mam sib ntsib dua na.